Чӑвашсен паллӑ композиторӗ, хор дирижерӗ, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Герман Лебедев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Сумлӑ ентешӗн чаплӑ юбилейне кӗтсе илмешкӗн вӑл ҫуралнӑ ялта, Шупашкар районӗнчи Салапайӗнче те хатӗрленеҫҫӗ. Шупашкартан инҫех мар вырнаҫнӑ пысӑках мар Салапай ялӗ. Ытти чӑваш ялӗнчен вӑл нимӗнпех те уйрӑлса тӑмасть-тӗр. Ҫавӑн пекех асамлӑ ачалӑх тӗнчине асилтерекен кукӑр-макӑр урамсем, ҫырми-ҫатри, пӗчӗк пӗвесем. Чуна ҫывӑх ӳкерчӗк. 100 ҫул каялла апрелӗн 28-мӗшӗнче чӑваш чунне кӗвве хывса ӑна музыка тӗнчинче тӗлӗнмелле тӗрӗс кӑтартма хевте ҫитернӗ Герман Лебедев кун ҫути курнӑ. Чӑвашӑн патшалӑх гимнӗн авторӗ. Унӑн ячӗ нихӑҫан та манӑҫмасса шанаҫҫӗ салапайсем. Паллах, манӑҫмалла мар ҫакӑн пек маттур ӑру ӳсет пулсан. Эпӗ Герман Степанович Лебедев ҫинчен ҫавна пӗлетӗп. Пуҫламӑш пӗлӳ вӑл Варпуҫ ялӗнче илнӗ. Кайран пиллӗкмӗш-саккӑрмӗш классенче Анаткинерти шкулта вӗреннӗ. Герман Степанович Лебедев 1913 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл тальянка, Эх, Иван, юрӑсен кӗввине хывнӑ. Вырӑнти тӳре-шара та пикенсех ӗҫлет, 100 ҫулти юбилее тивӗҫлипе кӗтсе хатӗрленет. Герман Степанович Лебедев пирӗн ялта ҫуралса ҫитӗннӗ ҫамрӑк чаплӑ ҫын пулнӑшӑн эпир мухтанатпӑр Салавайкасси ҫыннисем. Пӗлтӗр стена строить турӑмӑр, ял варринче кунта парк тӑвасшӑн эпир. Ҫак япалана эпӗ чухне главада ӗҫлемен. 2008 ҫулта тума пуҫларӑмӑр. Ял ачисемпе пухӑнса хамӑр ҫакӑнта пухӑнтӑмӑр та калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫак ҫырмана йӑмрасене, ҫӗрӗксене веҫех тасатрӑмӑр, касрӑмӑр, пуҫтартӑмӑр, майлаштартӑмӑр. Март уйӑхӗнчех пуҫланнӑ Лебедев ячӗпе ун 100 ҫулне кӗтсе илме фестиваль. Унта шкул ачисем ӳкереҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, сӑвӑсем, сӑвӑсем, сочиненисем ҫыраҫҫӗ. Июль уйӑхченех вӑл ҫак мероприятисем пыраҫҫӗ пирӗн. Хамӑр ялпа, хамӑр ял ҫыннисемпе эпир 28 апрелӗнче ҫуралнӑ кун пуҫтарӑнса паллӑ тӑвасшӑн. Республика шайӗнче те, паллах, чаплӑ композитор ячӗпе сумлӑ ӗҫ туса ирттермешкӗн пайтах палӑртнӑ. Тӑван тавралӑх, шурӑ Атӑл, унта ярӑнакан шурӑ акӑшӗ. Ытарайми сӑнарлӑ тата чӑн чӑвашла питӗ чунлӑ-ҫке-ха. Ку вӑл пӗтӗмпех Герман Степанович Лебедев. Унӑн ятне эпир те манӑҫран кӑлармӑпӑр. Вӑл ӑна тивӗҫлӗ, питӗ тивӗҫлӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Николай Яковлев, Республика.